Gente zong zong vania Eliso Kristan hingin sebaikkan buk non le cewa vania ta ngai to huila kan tia chu habaku kabung thum sang som pasari le som pariat thu hini a hian pathian thu kan hmuni he pui thing parvul don lovin grape free ra don hek su seng olive thing po ra lovin ai tul chwa don lo seng kuanga taran rol bovin ran rol ti bovin ran ina ran om lo ma seng kalom ze lang LALPAA chuan ka chan dam na pathiana chuan kalom chu don ani ti kan hmuni atu tialim kan sel pan mal som ro se vania ngai to huila ta na kan ti chu LALPAA lom nun ti hini a te hin han soi kan du a khovela hian mihring kan lo piang chuaka limna le lom na kan zong thina chung kwa a lim lo chuan chung kwa a phel thin keimani nun a ngei po mimala ngei po lim na kan zonga engtin nge omila kan himang engtin nge poisa thok chuak thawila chu tiang chun omla in mun te lela engtin nge kan omang engtin nge limna kan zonang kan ti limna na sakin kan zong tun laya poni thaw thalai tam tak ten lali suwa krista aya isua chu an ria a lali suwa krista an ria nima se khovela limna an zonga khovela nom chenna an zonga ni mi pat me chairman kholo na zula ru thetil tam taka an plan mek zela ti chuan limna na satakin an zong zela ni nima se atop chu thi na le boral na ani fauthin limna an zon na kha limna tluan tling ani lova ka soi du chu hi ni lali swa hian eng kima oma lali swa hi limna ni a lali swa hi kan him na nia kan lim na ni chuwang chuan lali swa eng kima oma thalai ti kan cha du cheu chu keipo thalai kan ni thau keima pon ka dai dik lo fauthin nima se ka lim na dik tak chu lali swa krista omani ti ka sheta wangin ka pha kang tok le ka thayang tokin lali swa nung ka zui ve fau mai thi nima se ti swal pal chang te kluk swal pal chang te ka nei thi ka kluk khan ka chak lo ngal rok rok ani lo lali swa krista ka bula omani ti ka shiatin ka thole thin chuwang chuan thalai te ka cha du cheu chu zule ruite thilin lo ti poni mai thai ma se in bula lali swa krista om renga limna le lom na petur cheina ma kha om renga ni limna tluan thling limna fam kim lom na dik idu chuan lali swa krista panang che voinia hin ka cha du cheu chu kan zawai hian limna le lom na min pe thei tu lali swa krista ne ni panang u ti kha ka soi do ani chu LALPAA hian lom na sata ka LALPAA lom mi an lom thi pathian mi tak tak ruang chunga ngei po lali swa fakinan lam thina lali swa krista a lom na fam ki man lo nei to la thu pon ati leilom na ai lom na ro pui ka nei to ati engmo van lom na chu lali swa lom nu na ni mi te an re themo an hausa emo engang pon om sela chungkwa in ngai kang takinan oma achan chu alaya lali swa anom tira alaya lali swa kristan muna changa leilom nai lom na ro pui van lom na khan nei chu sok thi chuwang chuan ka thalai rual te leilom na ai lom na ro pui du chuan van lom na idu chuan lali swa panang che lali swa hi deng kim om te kani thalai te ma mo lali swa oma nule pa te ma mo iswa omani ti ka soi do voinia hian lali swa krista inena omani ti hria in leilom na ai lom na ro pui van lom na pe thei tu che lali swa lo panang che leilom na ai lom na ro pui kan nei ani ti hriang u in kan soi le du pakhat chu mishing te hilal pa hian min lo wa han siam ro pui te lul em khoveleng in ni te min ti a chuwang chuan voinia hian ten soi le dek kan duwa i eng khame mit pui lo eng ro se chuwang chuan mi nang ma an lo kalanga ti chuan nang ma kal tlangin lali suan fakanga lom na fam kim lali suan nei don ani nang ma kha ipoi mo ti in hriang che tin he ti zong hing soi le kan du ani thi na ko tlanga te lungai na ko tlanga nat na ko tlanga mi lali suwa mi an din to chuan an hlau ve ngai lo hebrai bung som pathuma kan mu rin na kan pa kan pi kan pu te an in ziak ve thole zual na thale zual an chak awangin
chan chuan du lawa toran thlang zok chuwang chuan kan ma mi huai kal tian ding he the muna hian an puan zaran thing en ru iswa zaran he tu ten ti in kan huani khang te khan ti nat kha an hlau lo ani lo an hlau ni ma sela li suan om to wangin leilom na aya lom na ro pui van lom nan nei ni kan mi zo zi nga po ka hriat chian em pakhat kan ser ve du cheu chu in la hria em kum sang ni le som pariata lung lei lung lo na leimina chung kwa ati mang vek leina nol mi som te thi na kha in hria em khata khan an pa le an fa te pahni chi an dam chuak kha pa ber le an fa te pahni chi an dam chuak kha kan soi du chu puwan lel pe ka ni an pa ber kha khatia za na le min kha fa te pahni ba kha dam kho chuak anom lawani ama nen mi pathum chon damani chu ti chuan mi so man boral anu puite an chung ko anu apa te apia pu te yang khan an boral lani kan soi du taka chu an borala nasatakin atwar meka nasatakin atrapani kan huve kang tv ate whatsapp ate facebook khatiang youtube ate po entur tam tak oma nima se akar le lokha in lo thirem le akar le loka lelpa fakina lamasin mi so ma chan nu akar le loka lelpa fakina lam kha ni lelpa lom nun chu chiat na in anun lali suwa krista a om kha ati cheve thailo lelpa lom nun na nei ka tawangin voinia hian inne na lelpa oma leilom nai lom na ro pui pe thei tu lali suwa krista a lom na lo nei ve to la lali suwa a lom na lo nei ro a kong chu he bible hi heta hian leilom nai lom na ro pui van lom na tur chu a inzia ka hei hi rin na le thil ti te na dik lo thei lo ani awangin pathian thunung ani awangin lali suwa krista chu hemi mang hian trong trai na mang ten ipol thei ani lalpa chuan lom na fam kim pek che du a voini a hin inne na om renga inne na a om renga kharau thiam himin a chui chuak du che ni ithin lungong khar lo hong la lom na fam kim chu idu chuan lali suwa krista omani ka thian te zong song kanu le pa ka pi le pu lo ngai thatu zong zong te lalpan mal som cheu sela lom na fam kim lali suwa krista leilom nai lom na ro pui van lom na chu lo na yang cheu lalpan in zawa in mal som cheu ro se